Orèng aberri' saran nèka bhâghus, mon parappa'na ta' andi' musibah. Mon aberri' parappa'na andi' musibah, padâ pelengngen kèya. Mangkana kalimatta ngangghuy musyarakah, ngangghuy wazan tafa'ala, "Wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabri." Saling berwasiat, berarti saling. Bânnè maènga' dâri sèttong sisi. Dhâddhi, mon orèng pernah maènga' orèng, kodhu endâ' ghu-lagghu èpaènga'. Mon ghun tao maènga' orèng ta' endâ' èpaènga', berarti nganggep abâ'na dhibi' sè bhendher, laènna pas sala. Ghânèka rèng ta' bhendher. Wah, kon la cocok kabbhi, wah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyin, para habaib, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ ulama, sadhâjâ ustad, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sè malar moghâ sadhâjâna èparèngana sehat sareng Allah, terros èparèngana lanjhâng omor, telatèn abimbing ommat, kaulâ ajunan malar moghâ kèngènga barokana. Wabil khusus, guru kita bersama Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Abdullah Hannani Basyamka, Magister Hukum, sè ampon lastarè aparèng dhâdhâbu bhâbhurughân hikmah, kèng pènter beliau panèka. Sakejjhâ' palèman. Nèka tempowan ka ghulâ panèka. Ghulâ ghi' ta' tao karassana kopi ghi' bhuru. Ghun èatorè pas èolok, ya usaha manjheng ghulâ. Alhamdulillah, jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor hormatè, Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul, èngghi, haul. Haul dari almarhum Kiai Jannatun yang kedua. Sè molja sadhâjâ pottra bân pottrè, sadhâjâ keturunan dari almarhum Kiai Jannatun, sè arè mangkèn ka'dinto kompak sampak mabâdâ acara haul, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Tadâ' sè lebbi pantes èkaandi' abdhina sareng para ajunan è sore arè mangkèn angèng asokkor ka Allah. Alhamdulillah. È jân-ojân, apo-kopo, ka'dinto kaulâ bân ajunan pagghun cè' kompakka hadir ka pangajiân, kèng karna èparèngè kakowadhân sareng Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malar moghâ ka'dinto sèttong tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' salamet neng akhèrat. Malar moghâ kaulâ bân ajunan sè dâpa' ka ka'dinto dhâddhiyâ orèng-orèng sè bisa mabhunga dâ' ka bângaseppo. Karna terus terang, para bapa', para èbhu, mon sè anyama orèng towa, Aberri', alhamdulillah, ana' ka abâ'. Tapè tadâ' sè lebbi bhunga katèmbhâng abâ' ngabâs na' poto padâ kor-akor. Èngghi? Padâ satarètanan ta' atokaran. Sè bâdâ panèka adalah peningkatan kualitas keimanan. Na' potona ka'dinto andi' na' poto sè èsaè. Ampon ka'dinto luar biasa. Dhigghâl makè ta' aberri' ka rèng towa, tapè kor na' potona dhâddhi orèng ghus-bhâghus, ampon, alhamdulillah. Enga' mangkèn panèka. Dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, para bapa', para èbhu, hadir ka tempat ka'dinto, yakin kaulâ, orèng seppo kaulâ bân ajunan sè bâdâ dâlem kobhur bhunga. Anapa para rabu? Karna ghi' èparèngè kenceng alako bhâghus. Mon orèng andi' èlmo mangkèn bânnya' para tarètan. Mon nyarèya rèng pènter sè bhâlung nèka possa'. Mon nyarèya sarjana jhâ' ghun nyambi pickup. Fuso. Paongghâ ka attas. Mon sè anyama sarjana. Mangkèn nèka lembaga pendidikan sè anyama universitas, institut, perguruan tinggi, possa'. Nèka dhâng-kadhâng sataon mawisuda dua kali dhâri bânnya'an mahasiswa sè wisuda. Skripsi ghâmpang, dhâri ghâmpangnga bisa nyoro. Kor endâ' sè majârâ. Bhender napa bhunten? Èberri' bâjârân, la dhâddhi para rabu, la wisuda sarjana. Mon ghun nyarèya sarjana mangkèn ta' osa ka perguruan tinggi, TK sarjana. Wisuda purna siswa. Makè mangkèn nèka ibtidaiyah. Wisuda, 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 wisuda. Bânnya' mangkèn mon ghun kalambhi sarjana, ko. Kèng ghun sèttong mangkèn sè molaè sakonè'. Bâ'-abâ'ân nèka napa bâdâ nèng è jhâlân sè bhender napa bhunten? La nèka sè parlo dipertanyakan. Ketika kita ampon konsisten nèng è jhâlânna Allah, ka'dinto para rabu aropa orèng sè bhâjhrâ odi' bâdâ è alam dhunnya. Karena sè jelas, orèng nojjhu ka Allah ka'dinto ta' ghâmpang. Dhâddhi orèng bhender ka'dinto ta' ghâmpang. Mon orèng ka'dinto dhâddhi orèng bersè ta' ghâmpang. Ma' bisa ta' ghâmpang? Kalambhi mon potè, bâdâ trotto' celleng sakonè' peddhâng. Paham? Tapè mon jhât la celleng, kalambhina jhât la celleng, kabbhi la celleng. Bâdâ trotto' celleng, makè dâlâ nepplek celleng, iyâ jhân celleng. Bâbâ apa ma' kopar kemma? Ma' cora' mencurigakan sampèyan. Bhender, ghi? Dhâddhi, para rabu, kaulâ bân sampèyan nèka manabi dhâddhi orèng bhender, anapa ma' rajâ coba? Karena kita memiliki satu kesalahan kecil, ka'dinto peddhâng ka orèng, kan nèka rasan. Tapè mon jhât la celleng, alako jhubâ' ghuru dâ' rèng arasanan. Anapa? Jhâ' la celleng. Bânnè, nèka ghun ibrah, ghi. Nèka ghun kias la. Kiasaghi ka kalambhi bân kaulâ. Tapè nèka kaulâ bân sampèyan, kaulâ ta' bahasa sè akalambhi celleng, ta' bahasa sè akalambhi potè. Kaulâ dhâng-kadhâng padâ kalambhi celleng, dhâddhi kaulâ ta' tao. Dhâddhi mangkèn nèka kaulâ kalambhi potè. Nèka nè, mon pas kaulâ ngakan, èberri' ngakan, pas bâdâ palappa ghâgghâr ka kanto. Ghuru pas ngoca' orèng, "Lapar ngara kèyaè," jârèya kan. Ajâriyâ dâlâ atal-talan, makè palappan jârèya. Ngara makè anu jârèya dâlâ ta' nyabâ makè ngakan jârèya. Tapè coba mon jhât kalambhina bâjhât la kotor. Pas ngoca', "Roma kotor." Oh, jhât la biyasa jârèya. Bilâ sè kotor, ta' ètemmo. Jhât la kotor jârèya. Sanèka kan? Dhâddhi enga' ghâruwa para rabu, mobil potè. Mobil potè nè bâdâ cellot sakonè' peddhâng. Mangkana sampèyan padâddhi orèng bhâghus, kèng kaulâ matora, dhâddhi orèng bhâghus bânnya' cobâna. Dhâddhi orèng bhâghus bânnya' ujianna. Ketika alako kasala'an bâdâ titik hitam, noda hitam, itu peddhâng ka orèng sabbhina. Ma' cora' nyorot nèka. Oh, mon sanèka, empacelleng sakalè kèya. Kèng kaulâ tanya ka sampèyan mangkèn. Sampèyan nèka tako' ka adzabbhâ Allah napa tako' ka bhântana orèng? Sip, ma' cè' setujuna ghulâ. Dhâddhi, sampèyan tako'an ka adzabbhâ Allah napa tako'an ka bhântana orèng? Yâ, mon tako'an ka adzabbhâ Allah, dinah makè kabhânta orèng. Bhender? Jhâ' ghulâ bân sampèyan makè kabhânta orèng ta' kèra jhân koros, ma'. Yâ, mon jhât lempo, la lempo. Bhender? Ghâruwa mon bâdâ orèng, bâh, koros, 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 koros. Kencing manis, ro, kan? Bâ' asam urat tèngghi, dâ' iyâ. Dhâddhi tèngghâl, mon. Tèmbhâng èadhâb bân Allah. Tèmbhâng ghulâ bân sampèyan nèka ollè sèksana Allah. Sèksana Allah itu peddhi. Lalamba' Allah sè adhâbu ka'dinto, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Peddhi. Jika kalian itu kufur nikmat, ingat, "Inna adzabi lasyadid." Adzabku itu peddhi. Nyok-nyok. Kèng ghulâ matora, sala nyok-nyok tidak berkesudahan. Kèng mon bhântana orèng, enga' mangkèn nèka sampèyan èkabhânta jhubâ'ân. Iyâ, ro, ghi' ta' bhuto. San la bhuto la ngemmis-ngemmis. Lambâ' nèng andi' manto lakèna Siti. Lakèna Siti rèng ta' andi', la pas tadâ' bâca'anna sakalè. Lakèna Siti, duh, san la soghi jhâ' sakejjhâ' abâto mon tadâ' lakèna Siti. San la soghi. Ta' ènggi? Engko' sè sakè' mon ta' èbâjâr lakèna Siti. Mon lambâ' dimma lakèna Siti ta' èbâca sakalè. Padahal lambâ' èkabâji'in lakèna Siti polana ta' andi'. San la soghi, kabbhi nyebbhut, "Mon bânnè lakèna Siti." Bhender? Tapè mènabi adzâbbhâ Allah kadhung nyeddhing ka kaulâ bân panjhennengngan, lagghu' nèng akhèrat tidak berkesudahan. Tidak berkesudahan. Polana sampèyan nèka morok Al-Qur'an kadhi kèyaè, nanganè madrasah kadhi kèyaè bân ta-pottrana nèka, èrasanè orèng, "Dhu apa ma' morok malolo, dhu mon ta' andi' ma' morok." Dinah. Ta' kèra pas èrasanè pas matè geblak dâjâ. Iyâ tao mon rajâ otang. Ngèt-kèt, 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 Pak. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng potè panèka, dhâddhi orèng potè, dhâddhi orèng bersè panèka para rabu, rajâ cobâ'ân. Conto polè, kalambhi nèka mon terro bersèya, ghi' èsessa. Adhu, bânnè la. Sessana nèka dhâng-kadhâng mon cè' mèlkaddhâ para rabu paghi' ngangghuy pamotè. Wuh, panas. Dhâng-kadhâng paghi' èpamaso' ka mesin cuci. Adhu, alèng-lèng, dâi. Kan Allah itu senang kepada orang yang bertaubat dan senang kepada orang yang menyucikan diri. "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Dhâddhi senneng ka sè mabersèyan. Lah, bersèyan nèka para rabu bisa kèng abâ' mabânnya' maca istighfar, bisa kèng abâ' mabânnya' maca sholawat, bisa kèng mabânnya' maos Qur'an. Bâdâ pajhât sè bersè bân Allah. Bersè lèbât napa? Musibah. Èberri' ujian, èberri' nga' nèka. Kèng niyat èbersè'ana bân Allah. Malè jhâ' bersè. San la bersè, èpapolong pas bân sè bersèna, pas èparo'om. San la èparo'om, èangghuy, Pak. San la èangghuy, paddhâng ka orèng bânnya'. Anganga, Pak. Orèng apa? Oh, ma' pas dhâddhi rowa, yâ. Enjâ' sè tokang bânta. Enjâ', enjâ', ko' curiga, rè. Ko' san la bahas rè, ma' pas ko' pangkep, yâ, cora' terjadi, yâ. Bhender, bhender. Ya Allah. Iyâ, la dinah mon la ta' kalèro, mar, terrossaghi, yâ, sakalè. Cocok. Masya Allah, saporana, ghi, ghulâ rèng ta' onèng, kèng ghun la abhânta. Iyâ, parkara kèng bâdâ sè teppa', kèng iyâ la parepa'an, dâ' iyâ rowa, ra. Èngghi, kan? Dhâddhi kèng èberri' musibah. Apa, nèng? Ghulâ bân sampèyan ma' pas ko'-tako' ka orèng, patako' ka Allah. Makè ka malaèkat ta' ollè tako', sè tako' kodhu ka Allah. Mangkana, mon bâdâ orèng matè ka'dissa' para rabu, bân sè maca talqin èdhâbu, Marèna bâ'na mon dâteng duwâ' malaèkat, "Fala yufzi'aka wa la yurhibaka." Sènga' jhâ' jhit-ngejjhit bâ'na, yâ. Sènga' bâ'na jhâ' matakerjhât, jhâ' ko'-tako' bâ'na. "Fa innahuma khalqun min khalqillah." Ajâriyâ sè kaduwânya jâriyâ adalah makhluk dâri makhluk Allah kèya. Ajâriyâ padâ makhluk, jhâ' ko'-tako'. "Fa idza sa'alaka," marèna mon sè kaduwâ jâriyâ atanya ka bâ'na, "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bâ'na? "Faqul, Allahu Rabbi." Allah Pangèran kaulâ. La jâwâb, jhâ' ngètèk-ngètèk. Sanèka. Enjâ' sè matè. Iyâ, polana ta' matè dhibi'. Oh. Ngara jhân sè matè. Iyâ, mon ghun malaè. Mara ko' dâ' enna' kowe. Bhârengngè ko' ngara. Makè kèyaè mon pas ajâwâb dâri dâlem kobhur, sè dâlem kobhur, buru kèya makè sè maca talqin. Tako' apa? "Fa idza sa'alaka man rabbuka?" Jâwâb matowa. Makè tokang talqin buru ngara. Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, dhâddhi arè mangkèn ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan berusaha untuk menjadi orang baik. Karena orang baik itu ndak bisa gratis loh, Pak. Harus diusahakan. Orèng bersè nèka kodhu usaha'aghi. Pas bâdâ orèng pas ngoca', "Mon la bersè, Kèyaè." Mon la bersè kadhi ponapa, Kèyaè? Ya, mon la bersè sampèyan, pas ghi' mènta, ghi' istighfar, pas ghi' maca sholawat, pas ghi' maca Qur'an, pas ghi' sampèyan ghi' kadhâng ka'dinto pas ghi' capo' musibah, mon la bersè, berarti ka'dinto bânnè kèngèng bersè sampèyan. Napa? Èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ. Anapa? Karena bân-sabbhân sè ongghâ pastè ngangsor. Ayo. Napa'a bhâi mon la ongghâ ngangsor. Ya, mon rèya tao kabbhi. Paham. Makè ghulâ. Ya, jhâ' ghulâ sè bâdâ nèko kèng ollèna ngangsor. Makè empèyan, jhâ' pas sè bâdâ kèng polana ollèna barokana ngangsor. Apa ngangsor? Ongghâ. Dhâddhi mon ongghâ rè ngangsor. Iyâ. Ta' tapegghâ ontong. Dhâddhi mon èpaongghâ dârâjhâddhâ nèka pastè ngangsor. Mangkana panjhennengngan mènabi bâdâ orèng ghâdhuwân madrasah, pas ènyamaè haflatul imtihan. Perayaan ujian, jhâ' ujian dirayakan. Ya, ujian dirayakan. Ma' bisa. Karena ghâruwa mon marè ujian berarti, kèng berarti ongghâ pangkat, kan dirayakan. Sènga' mon ulama dhimèn sè tako'an ka Allah luar biasa, imanna luar biasa, pangkatta luar biasa. Laèn mon Musleh, ra. Apa polè empèyan, padâ bi' ghulâ. Mon sè luar biasa. Nalèkana bâdâ musibah, padâ musibah nèka. "Alhamdulillah, ya Allah, abdhina mangkèn èpadhâddhi orèng sè semma' ka ajunan." Karena napa? Karena Allah dhibi' sè adhâbu, "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli." Engko' rèya semma' ka orèng sè atèna ancor sabâb sèngko'. Bâdâ sè kalimat li ajli, karena sèngko'. Bâdâ min ajli, dâri sèngko'. Dhâddhi ancor kèng karena engko'. Dhâddhi orèng nèka mon ancor atèna capo' musibah, Allah itu dekat sekali. Mangkana mènta ka Allah sampèyan. Jhâ' curhat ka sè laèn. Jhâ' sampè' abir-bir-bir ka laènna. Ghâruwa tidak bisa memberikan jalan keluar. Paling ghun hanya memberikan saran. Orèng aberri' saran nèka bagus, mon parappa'na ta' andi' musibah. Mon aberri' parappa'na andi' musibah, padâ pelengngen kèya. Mangkana kalimatta ngangghuy musyarakah, ngangghuy wazan tafa'ala, "Wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabri." Saling berwasiat, berarti saling. Bânnè maènga' dâri sèttong sisi. Dhâddhi mon orèng pernah maènga' orèng, kodhu endâ' ghu-lagghu èpaènga'. Mon ghun tao maènga' orèng ta' endâ' èpaènga', berarti nganggep abâ'na dhibi' sè bhendher, laènna pas sala. Ghânèka rèng ta' bhendher. Wah, kon la cocok kabbhi, wah. Enga' Musleh nèka mangkèn maènga' sampèyan kèng karna èpakon sareng pottrana Kè Jannatun. Dhâddhi kaulâ mangkèn nèka èpakon, dhâddhi kaulâ maènga'. Suatu saat kaulâ mon andi' masalah, pagghun èpaènga' bân orèng. Ghulâ segghut. Ca'èpon panjhennengngan mon apidato soro pasabbhâr, Kèyaè. Iyâ pasabbhâr, jhâ' la kabâdâ'â malolo, kok. Ghulâ mon andi' masalah, andi' masalah. Mator ghulâ, kawan, ghulâ parep andi' masalah. Kan ca'èpon panjhennengngan, Kèyaè. Ca'èpon kèng patèngghiyâ dârâjhât. Ca'èpon panjhennengngan adhâbu soro pasabbhâr. Iyâ pasabbhâr, Kèyaè. Lah kènè kok patekedhâ'. Iyâ, tang bânta, Yai, pabâli, Yai. Quraish Shihab ka'issa' pernah bercerita, Profesor Doktor Quraish Shihab pernah bercerita bahwa ketika Nabi Muhammad mau hijrah dari Mekah ke Madinah, yang dulu masih bernama Yathrib, ka'dinto sè èajhâk Sayyidina Abu Bakar. Ketika sè èajhâk Sayyidina Abu Bakar, bhunga talèbât, kèng san la èabâs moso bânnya' sè ngambâ'â akan menggagalkan kepergian beliau ke Madinah. Ka'dinto Sayyidina Abu Bakar sempat nervous. Ngètèk, "Dâ' remma, dâ' remma." Rasulullah adhâbu, "La takhaf wa la tahzan. Innallaha ma'ana." Jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa, Allah bersama kita. Wis, pon, mantep Sayyidina Abu Bakar. Berangkat. Berangkat sampè' ongghâ ka Gua Tsur. Ngètèk neng dâlem Gua Tsur. Neng-oneng è lowarra Gua Tsur ka'dinto, la bânnya' ghulina moso, grebek-grebek ghulina moso. Rasulullah pas ngètèk. Ternyata Sayyidina Abu Bakar ca'èpon sè adhâbu, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Jhâ' ko'-tako', jhâ' sa-sossa, Allah bersama kita. Dimma Nabi Muhammad? Iyâ, ongghu. Jadi, ini Nabi Muhammad. Apa polè ghun Muhammad Musleh Adnan rèya. Kèng bâdâ orèng nèka sè andi' sifat mala'ana malolo, katandhâ èbâlâi. Bhender? Wuh, anu malolo, aberri'na motivator malolo. Aberri'na motivasi malolo. Terro dhâddhiyâ motivator ulung. Motivator itu bisa memberikan motivasi bila mana dia punya pengalaman pribadi. Kalau ndak punya pengalaman pribadi, sulit loh, Pak. Iyâ, jhâ' rèng-orèng ghi' ta' akabin abhânta parkabinan. Orèng akabin sanèka, bân ghi' ta' akabin. Enjâ' sè bâbâ sè pernah akabin, mettowa. Ghi' ta' tao èghighir binèna, la malèng ko'. Bhender, bhender. È Mekkah nèka pasabbhâr sampèyan neng è Mekkah nalèkana tawaf. Abâ' dhibi' ta' tao ka Ka'bah kana. Kan lucu, Pak. Dhâddhi orèng sè motivator ulung itu, orang yang bisa memberikan motivasi itu, karena banyak pengalaman pribadi. Paè'en ro lho, dari pengalaman ro lho. Pernah iyâ-siyâ bân mattowa. Pernah iyâ-siyâ bân èpar, pernah iyâ-siyâ bân tarètan, pernah iyâ-siyâ bân tatangghâ, akhir dhâddhi sukses. Ghânèka pas dhâddhi pelajaran, dhâddhi pelajaran, èbâghi, sharing nyamana ghânèka. A-sharing adâ' remma mon abâ' ta' andi' pengalaman. Nabi Muhammad, apa-napa ma' cè' jelas mon nerrangngaghi sowarghâ? Apa-napa ma' cè' jelas mon nerrangngaghi naraka? Jhâ' Nabi Muhammad la marè ampon èpatao, ya' sowarghâ, ya' naraka, rè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Kan jelas Nabi Muhammad. Iyâ, mon ta' jelas, jelas majelas. Kaulâ ma' majelas mangkèn. Iyâ, jhâ' kaulâ mèreng carèta dâri Nabi Muhammad. Kaulâ ghun madhâpa'an apa yang dijelaskan oleh Nabi, yang dijelaskan oleh ulama, yang dari Nabi, kemudian dijelaskan oleh saya. Kaulâ bânnè kèng tao ka sowarghâ. Padâ ta' ètemmo kok, kaulâ ghi' ta' tao ka du-padduna sowarghâ. Dhâddhi kaulâ ta' pas aromasa jhâ' kaulâ maso' sowarghâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn bâdâ saling berwasiat, malar moghâ dhâr maso' sowarghâ abhâreng. Dhu nyaman èngghi mon maso' sowarghâ bi'-kadhibi'. Dhu ta' seppè. Ta', bu, seppè, nèng. Ta' nyaman. Dhisa napa kanto? Tutul. Mara, sè Tutul, pas matè kabbhi, pas ghun karè kasorang. La, la, jhâ' bu'-rebbu'ân sangkol la kadhibi', sabâr. Toko la kadhibi', roma la kadhibi', mèlè ta' tokaran, dhu jhâ' ghun dhukèlan maso' pangadilan. Dinah ta' osa dhukèlan, jârèya la dhung katèdung la aghulur molaè dâri bun bârâ' ka bun tèmor, bun dâjâ ka bun lao', mon kadhibi' ghu nyaman. Bhender? Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka makè jân-ojân nèka kaulâ bân sampèyan nèka pernah kanto. Pola nya-kancana mon kadhibi' ma' nyarè lako. Kaulâ pidato, apa ghun ètogu'na YouTuber rèya. Molè moro ka santrè, Pak. Ghun togu'na YouTuber. Abânta' ka rèya kok. Mangkana kaulâ ka palèng kasambu' ka penyiar radio. Kadhibi'ân ma' cè' nyamana. Aghellâ' ro manossa palèng hebat penyiar radio ghuru. Aghellâ'ân, padahal tadâ' orèng sakalè. Apa kabar saudara Rudi yang berada di Tutul? Gimana Tutul sekarang? Ada ya. Aghellâ' kadhibi' padahal tadâ' orèng. Dan ghulâ mon ta' kèng manossa hebat, ta' bisa. Ghulâ mangkèn nèka masèpa' nganèka, jhâ' orèng bâh bânnya' nèka sè ngèdingngaghi. Ya nyaman. Ghulâ tidak berusaha berapi-api abhânta, enga' rèng dâ'-kandâ'ân. Ya, anggep moy-tamoyan. Kembiyân rassana bânnè aromasa èbâdâi. Aromasa napa? Moy-tamoyan. Kèng bânnya'an ghulâ sè abhânta. Bhender, bhender, bhender. Kan mangkana ghulâ mon apidato bânnè berapi-api, bânnè tang-madâteng. Ghulâ niyatta moy-tamoyan. Tapè mon moy-tamoyan nèka ta' èghâressa jhâ' èbâdâi. Paham? Ghâjâi. Lah, kah, tako' rem-reman. Ghâjâin, ghâjâin, anu, ghâjâin, ghâjâin, temmo la marè dâi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aduh, bâdâ sè ada-ada wae, Bapak. Oh, ya Allah. Anu, dâri Kumagan, apa? Ada-ada wae. Wis, lanjut. Nèka ollèna moy-tamoyan. Torè tanya'aghi ka YouTuber ollè bârâmpa mennit? Ollè bârâmpa mennit? Ah, jadi 30 mennit. 15 apa? YouTuber anyar ya. YouTuber anyar 15 mennit. 15, la motong 15. Ollè dâ'-kandâ'ân, la ollè 30, la ollè satengnga jam. Èghâressa, ta' èghâressa, kan? Èngghi, ta' èghâressa. Dâri sakèng ta' èghâressana molè ta' ngartè apa sakalè, rè mara. Sana molè marèna dâ' remma, lebur ta' èghâressa. Apa ollèna? Ya ta' èghâressa jârèya. Si malakamar. Èpaserius, tako' jân ngota'. Ta' èpaserius, malè maso' ghân laonan ghâjâin-ghâjâin, paso'en, ghâjâin-ghâjâin, paso'en. Iyâ, pas ta' ngartè, jân. La sajjhâm jân la toronna. Ma' la marè, ko'. Pon, lanjut, ghi. Wis. Polè, para rabu sè abdhina molja'aghi. Dan ghulâ sareng panjhennengngan mangkèn ka'dinto, nèka haul kèyaè, Kèyaè Jannatun. Ka'dinto haul kedua. Pertanyaannya kan sanèka nèng lè ta' wet-ruwet. Bi' ghulâ dari pertanyaan mau dibuat sebuah pernyataan. Mon kèyaè sèdhâ apa polè sè bânnè kèyaè, kan dâ' iyâ. Thank you. Mon nabbhi sèdhâ napa polè ghulâ bân sampèyan sè bânnè nabbhi. Artèna dâ' remma, sakejjhâ' aghi' nyosol rè, kan? "Wa inna insyaallah bikum lahiqun," ghâruwa. Nyosol ko' marèn ka bâ'ân kabbhi, dâ' iyâ. Pernyataan. Kè mon ollèya, ghi' terro mundur. Terro mon terro, jhâ' ghun terro. Parkara kèng ta' tarèma proposal, ta' lem toron proyek. Bâjân matè, ya matè, dhu, buru. Jhâ' rèng tadâ' sè bisa ampon mon dâri ghânèka. Sè nyamana malaèkat maot nèka tadâ' sèra, tadâ' sèra. Lepa' mon bâjân dhâbu, dhâbu. Kèng malar moghâ ghulâ bân sampèyan èdhâbu ta' èghâressa. Dâ' remma sè koca' èdhâbu ta' èghâressa, nèka ghulâ bân sampèyan ternyata bâdâ tabsyirah. Apa tabsyirah? Bâdâ kabhunga'an sè alebbiyân bân sakè'na èdhâbu. Tarè, bherri'na conto. Nèka becca nèko nyaman. Èngghi, kan ta' nyaman, kan? Jhâ' ghâruwa toju' ta' toju'. Nèkong dâ' nèka. Ghuru, ghuru, ghuru. Becca, ghuru, becca. Ta' nyaman, kan? Kèng ternyata sampèyan bâdâ tabsyirah, bâdâ kabhunga'an, lebur ngèdingngaghi pangajiân. Nèka tabsyirah nyaman. Dâlla èlang becca. Betul? Padahal ya pagghun becca. Palèng lè' marèna marè nongghâ jhâgâ buru nyarè jeddhing, Pak. Ya, jhâ' la beccer. Lucu kemmè. Dhâddhi tabsyiranna panèka, kabhunga'anna panèka mengalahkan dari keadaan. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ètajhâ' nyabâ nèka enjâ'ân, sakè' ko', ca'na jhâ' ko' padâ ta' tao kèya rè. Ko' ta' tao ca'na. Bâdâ sè adhâbu, ca'èpon, Nèng, bâdâ sè adhâbu, padâ bân kaju adhuri nga' perrèng adhuri, èpamaso' ghâlem gherrungan, pas ètajhâ' sakalè ngadhâ'. Oh. Bâdâ jân padâ bân embi' sè èkolèt sakalè ngadhâ'. Sakè' ta' sakè'? Ma' tao jhâ' bânnè embi', mbak. Ghun kaulâ ngangghuy kias kaulâ. Ghun ngangghuy kias. Mon sè ari-dhuri pamaso' ka gherrungan, jhâ' abâ' ècapo' kancèngen, wè. Tao ka kancèngen? Aghâlunok nyoro. Jhâ' enga' sè bâdâ dhurin. Go, pabârâ mari. Potong. Kèng pas bâdâ orèng binè' akabin. Pas mantan anyar, acarèta ka orèng sè ghi' bhuru lahèr. "Mbak, sakè'. Sakè'." "Iyâ, ta', Mak?" "Sakè'." "Dâ' remma." "Bânnè lahèr, Lè', sè sakè' malolo, Lè'. Ghân mokka'an, ro." "Mokka'an dâ' remma, Mbak?" "Buka satu, buka dua. Aro dâri pembukaan ka pembukaan." Sala engko' addhen aro ghi' ghighiri, Lè', bân bidan. Ma' sanèka, Mbak. Aro can mon enga' rèng jhungngèngè aro jhâ' paddhen. Ghi' bânnè bâktona. Jhâ' addhen ta' èbâghi. Dhulâ sakè'. San la lahèr, Lè', pas ngoca', Lè', sè nyama bidan. "Pon, para', terros, para'." Ghun bidanna, Lè', sè ngoca' terros-terros. Dhinèng engko' èkapatèya. Nyabâ coran ghân lè'èr, wuh, sakè', Lè'. Pas sè ngèdhing kabhâr nga' kènè' ka malem-malem tèdung, bi' lakèna lè kapolong. Pas ngoca', "Enjâ'! Enjâ', enjâ'! Sakè'! Enjâ'!" Apaan sè sakè'? "Enjâ', enjâ'! Sakè'!" Enjâ' sè lakè', "Ma' tao bâ'ân." Pas ngoca', "Engko' ghellâ' acarèta wa orèng lahèr, aro sè sakè' aro lahèr. Mon rèya enjâ'." Entè'-entè' ghâllu. Entè' ghâllu marèna. Wah. Mon rèya enjâ'. Iyâ, kèng marè rèya pako' ngandung. San la ngandung pas lahèr, dâ' remma ko' sakè'. Nèka, padâ bân rèng matè. Persis bân rèng matè. Sampèyan pas ngoca', "Dâ' remma matè." Padâ bân anu ètajhâ' sakalè ngadhu sakè'. Mon malè temmo jhâ' sakè', jhâ' matè sènèngnga, masa apa abâ' pas ta' matè, yâ? Padâ bân ghi' buru, mantan anyar la ngèdhing jhâ' mon lahèr nèka sakè', masa pas ta' lahèr, ah? Maso' akal, maso' akal. Dhâddhi la bhâghus napa polè paghi' bâdâ dhâbu, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Aduh. Ngètèk sana dâ' iyâ, kana? Ayat anu, rè, ayat serem, rè. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Setiap jiwa pasti akan merasakan mati. Deh, pasti. Setiap wanita, sè ghi' buru jârèya, lah. Setiap wanita yang hamil pasti akan merasakan kelahiran yang menyakitkan. Mon la pasti bâdâ remma, adhebbhi mayu. Bhender? Sè pentèng napa? Satu, ada persiapan. Dhâddhi nga' rèng lahèr ada persiapan. Dâ' remma? Malè ghâmpang lahèrra, soro ngepel. Ngepel. Can ngepel nèng dâ' iyâ, can. Bhender, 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 ghi, ghi. Soro ngepel. Soro anu, can, malè maso' ka poros. Arapa dâ' remma? Hah? Soro tèdung malekko'. Enjâ' ongghuwân ko' jhâ' co-koco, yu. Tèdung malekko'. Tèdung malekko'. Encan malè ta' alè'-lè' tontonan, soro pabânnya' ngakan jhuko' apa, dâ' iyâ, ro? Pas bâdâ senam, mah, noro' senam. Pabânnya' ajhâlân malè locèr. Kan dâ' iyâ, kan? Sama seperti matè, mon lè temmo jhâ' matè sakè', jhâ' pas nyorot dâri matè. Persiapan bhâi, mayu. Matèna malè ghâmpang, alako rèya, alako rèya, alako rèya. Dâgghi' malè bhunga, kodhu dâ' iyâ, dâ' iyâ. Begitu. Karena apa? Ya, karena itu pasti terjadi. Conto, sèra orèng sè maos shalawat è dâlem saarè samalem 1000 kalè, "Lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah," maka orèng ghânèka ta' kèra matè sampè' ghânèka peddhâng ka sowarghâna. Mon la peddhâng ka sowarghâna sabellun matè, tajâ'. Ta' sakè'. Udah iyâ bhâi. Sapa mon terro ghâmpangnga lahèr? Tèdung malekko', umpama. La malekko' mon ngono. Soro adu'a, la maca du'a. Soro pabânnya' maca surat Yusuf, maca surat Yusuf. Soro pabânnya' surat Maryam, maca surat Maryam. Soro maca du'a, soro maca surat Al-Insyiqaq, "Idzas sama'un syaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat." Soro pabânnya', la maca. Sè penting kita ada persiapan-persiapan. Kenapa? Karena sesuatu itu kalau kita sudah punya modal, ketika dijalani enak, karena la andi' modal. Itu namanya tindakan preventif. Tindakan pencegahan itu lebih baik dan lebih murah daripada mengobati. Cengang lah. Dhâddhi, pong-pong ghulâ ghi' sampèyan ghi' ta' matè. Enjâ' ngèdhing kabhâr mon terro matè husnul khotimah dengan cara A, B, C, D, sanèka ghuru. Ah, yo lakonè. Nèka nyaman, pon. Cèpon, sènga' mon terro ta' matèya su'ul khotimah, mon terro ta' matèya malarat, jhâ' lebur-lebur mamalaratan orèng. Maghâmpang ka orèng, orèng andi' kalakowan paghâmpang, bhânto orèng. Bâdâ orèng andi' jhâlân, enga' nèka jhâlân sè pè'-copè' èpalèbâr bân sampèyan kèng terro maghâmpang orèng. Bânnè sè lèbâr pas jhâ' èpacopè'. Jhâ' bur-lebur notopan lakona orèng, ghu'-lagghu' malè ta' ètotop. Jhâ' bur-lebur mokka'an rahasiana orèng, malè ghu'-lagghu' ta' èbukka' rahasiana ghulâ bân sampèyan. Terus begitu. Enjâ', enjâ', dâ' remma rè kanang. Ko' pagghun curiga, ko' mon can kopa'an rèya. Dhâddhi, torè, ghulâ bân sampèyan nga' ghânèka. Maka ghulâ insyaallah bân sampèyan èpaghâmpang. Napa polè ghulâ bân sampèyan jhâ' lebur maos, "La ilaha illallah." Pas sampèyan maos, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Dinah ma' ghi' ta' bânnya', Mbak. Kor sè penting sampèyan tartil. "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Neng-neng sakejjhâ'. Sampèyan sempat polè, maca polè. "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Sampèyan, anu, parpanri suri kan dâ' lakona ghuru pon. Laju toju' sini. Dhâddhi sampèyan koca'aghin. Kènè' sampèyan bâri'na ca'-bâca'an sè pastè tao. Mon ta' tao rèya mayu molè. Ya, mon rèya kan ta' tao kan, adu salamet tadi. Sampèyan sanèka. Sè lanjhâng palanjhâng. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makè maca neng pèttong kalè. Pas temmo nyongngo' TV, ya. Pas ghi' sempat polè colo', baca polè. Marè bhâjâng, baca polè. Tèdungnga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ghânèka mon locèr colo' empèyan coba apa takerjhot? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Malè ta' kalowar sè bhârâng dâlem, kan bâdâ orèng ghâjât takerjhât. Sè lem-dâlem bâ kalowar. Ya, sè dâlem bâ kalowar. Ètotopè bâ kalowar. Matè nèka sala ceppet. Sakejjhâ' èpatakerjhât. Dhâddhi mon takerjhât empèyan, ghârâ-ghârâ empèyan segghut maca ghânèka, takerjhât ètajâ' bân malaèkat. Sret. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matè, Pak. Ghâjâ' ghântheng nè. Ta' osa onḍhu, jâ'. Nyebbhut. Nyebbhut, kok. Atolè, nyebbhut. Dhâddhi ta' osa soro nyebbhut, la nyebbhut dhibi'. Onḍhu. Ta' osa talkèn kopèngnga. Ghuru mon orèng sè biyasa maca ghânèka, ta' osa talkèn, ten. Dalam hayalnya itu, ketika dia itu antara sadar dan tidak sadar, sè kalowar nèka, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jhâ' la biyasa, ju'-toju' maca ghânèka. "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Insyaallah mon bâdâ orèng arasanan ambu, Pak. Bâdâ orèng arasanan orèng, ya, anu, ro jhândhâ, iyâ, paham, ya, ngoca', "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jhân sarasanan, pah, ngoca', "Bengka' apa ini, ya, Bu?" Aduh, palang aku. Toro' jhâ' dhing-ngèdhingngaghi, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi kalakowan bhâghus. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ghânèka, è bâng-labâng koncina sowarghâ bâdâ è ghânèka, nè. Empèyan mon pas andi' konci manono, pas èberri' koncina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maso' sowarghâ, nyaman karè bukka' labâng. Jhâ' la andi' koncina. Empèyan sè ta' tao maca, dhek-dhek-dhek, ta' èbukka'i labâng. Dârâmma, dârâmma, cocok, cocok, cocok. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Noro'in ghulâ, ètalkèna bân ghulâ, empèyan noro'in ghulâ ghi. Bânnè pas matè, yo. Ayo, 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 ayo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhu kalè aghi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekali lagi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Empon jhâ' maca laèn, empèyan sè po-seppo maca Qur'an la akacangka, pajhât la ta' tao maca empèyan. Maca ghânèka bhâi, mon jhâ' ta' tao maca Qur'an. Mon tao maca Qur'an, baca. Maca sholawat ompama empèyan, ghânèka bhâi pon. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, mon bisa maca Qur'an, paghi' sampingin maca Qur'an, ghâghâ. Bânnya' otang. Ghânèka èpaghâmpang rejekkèna, Bu. Allah, ya Allah. Wah, otang sè bahas. Kaulâ tanya, kaulâ kan mator ghi buru, mon orèng bânnya' maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bhâkal husnul khotimah, nèka happy ending, nyaman ka budina. Bân orèng bhâkal èpamaso' sowarghâ. Nèka jân mon ghi' andi' otang, jân terkatung-katung amalnya. Berarti mon èpa husnul khotimah, èpamaso' sowarghâ, kan berarti èpabona otang, Bu. Oh, wah. Polana bânnè bâcaan sè jhâng-lajhâng. Bhungkana ca'-bâcaan nèka ghânèka. Coba empèyan bâdâ ca'-bâcaan kategghuwân, ghuru. Bâdâ bâcaan kategghuwân, abhâsa Jhâbâ otabâ abhâsa Madhurâ, pastè di-budina, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Bâdâ bâcaan nèka pastè bâdâ, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Bhungkana ghânèka, Bu. Nèka bânnè pas soro ambu bâcaan laèn, Bu. Polana ghulâ soro maca Nabiyal Huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah. Ya ghi' ghânèka baca kèya. Huh. Ya, mon tang besti. Ghânèka baca. Anapa? Ghâbây sangona abâ' ka akhèrat. Ma' lè andi' sango. Laèn pas ta' èbâca'a. Nah? Sèpa' èbâca'a kabbhi, ghâghâ. Nèka ghulâ malaèn ka rèng sè ta' onèng maca, maca nèka ta' tao, maca nèka ta' tao, maca Qur'an buta huruf. Tèngghi, maca nèka ta' onèng, maca nèka ta' onèng, ca' bâcaan salbut. Nèka baca ghânèka, maca bhungkana, Pak. Bâh, jhâ' ghân maca nèka dhâddhi wali, Bu. Allah, Allah, Allah. Nèng toriko, ghuru. Allah, Allah. Ghân adhâbu nga' nèka. Napa polè paghenna? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Polè. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sekali lagi, la ilaha illallah. Empiyan toman adaftar majârâ penginapan, toman nginep, jhâ' neng hotel, jhâ' neng napa sini. Toman kan? Ta' toman? Marè kabâlâ sè toman. Ngèdingngaghi. Empiyan mon entar ka Mekkah, entar ka Madinah, otabâ empiyan entar jhâlânan, pas nginep neng hotel. Kassa sè èbâghi bânnè hotel, Bu. Koncina. Bhender. Bânnè pa hotel, pa èghulundhungaghi ka empiyan. Koncina. Jadi, Pak, mau pesan kamar yang tipe apa, Pak? Dua kamar apa satu kamar? Dua kamar. Oh iya. Ini yang dekat pantai apa enggak? Si beda deh, iya, ntar. Yang depan. Kalau yang dekat pantai 1.500.000, kalau yang jauh, agak jauh. Atau Pak, mau pesan kamar yang mana, Pak? Kalau dekat Ka'bah, harganya sekian. Kalau agak jauh, harganya sekian. Sanèka la marè majâr, ghuru para rabu. Bânnè pas dur-jenodur. KTP-nya, uangnya, ini kuncinya. San la èberri' koncinya, wah, nyaman pas tang-ghentangan. Lah, koncina sowarghâ bânnè pas sowarghâna sè èbâghi ka empiyan. Koncina ghâllu. Napa koncina? La ilaha illallah. Bâjâr ghâllu. Oh, tadi koncina mah tok-tokan. Iyâ, mon è dâlem tadâ' orèng. Mon bâdâ orèng. Sè ajâgâ malaèkat, mon èberri' empiyan. Ta' kèra èberri'. Mon pas ngoca', "Mohon maaf, Pak. Enjâ' hotel, sè ajâgâ hotel, resepsionis, mohon maaf, Pak. Sudah ada yang pesan." Mara, ngoca' apa, Pak? "Oh, saya bisa bayar, loh." "Ya, kenapa kok tidak dari awal sampean pesan?" Ngoca' apa, mayu? Mangkana pompong ghi' dari awal empiyan. La matè ya lèlè'èr, la nyabâ' dâpa' ka lè'èr ghâruwa. Ghuru orèng atobhât la ta' ètarèma. Yugargir ghuru nyaman. Gargara yugargir. Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugargir. Allah itu akan menerima taubat hambanya Allah selama nafasnya tidak sampai di kerongkongan. Mon la gargaro yugargiru, ta' ètarèma ta'? Pong-pong ghi' ta' gargaro yugargiru. Pong-pong ghi' gar-gar-gara sampèyan. Pong-pong ghi' bisa ru-garu, pong-pong ghi' bisa gar-gar-garan, aghellâ' ghi' nyaman, aroko' ghi' nyaman, ngènom ès ghi' nyaman, akalordhu' ghi' nyaman, nyapa ghi' ta' dâpa' kakerrongan. Ayo baca koncina kala'. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La, ghellâ' non, è dâlem ollèyana apa'an empèyan fasilitas, empèyan tingkat nomer bârâmpa, itu yang lain yang mendukung. Bilâ bânnya' maos Qur'an, dhâggi' tingkatta nomer sekian. Bilâ bânnya' maos istighfar, nèka tingkatta nomer sekian. Bilâ bânnya' maos sholawat, tingkatnya ollè sekian. Kelasnya kelas napa? Koncina, ya pagghun sè ghi' buru ghânèka. Mon dâ' koncina dâ' emma' kaulâ bân sampèyan. Si, dârâ, dârâ. Mon iyâ, mon ta' maso' kèng copè' ghâllu, yo. Lah. Kaleppa' korang, Pa', 15. Nèka sabhâjâng asar, tako' dâlla copè' nèka. Adâ' koncina ngalto' man-dâ'emman dhâggi'ân. Mon ta' abhâjâng asar nèka. Bâk rawan polana nèka. Dhâggi' pas lesso pas ta' abhâjâng, sè dhâddhi sabâb pidatona Musleh. Bhender, Pa'. Katonon ghulâ ghu'-lagghu'. Kotton ghulâ, Pa'. Du'an, ghi. Mungkin. Ya, nèka bân MC lèbâghi ghulâ. Menurut, Pa'. Arapa? Korang dâri Madhurâ sè jhâu. Sè jhâu engko' bânnè empèyan. Korang, kè, dâri Madhurâ jhâu. Kan bâjâna sanèka empèyan, nèser ka empèyan, kè, polana jhâu. Dâ' iyâ ro sè bhender. Sè jhâu jân, Pa'. Ghulâ cè' bhungana, Kè Jannatun ka'dinto ta-pottrana kompak, èmot ka beliau. Malar moghâ rejekkè sè èpakalowar dâri ghântèna sè rajâ'ân bân Allah. Bân ghulâ matora, sè èbâghi ka abah, èbâghi ka ummi sè sobung omor èkasadhâka, ta' kèra èpaotang bân Allah, langsung ghântèna sè rajâ'ân bân Allah. Ampon buktèyaghi. Dinna la. Dhâggi' bâdâ. Pèssè ma' tadâ', Kè Musleh, abâs kasèhadhânna. Pèssè ma' ta' èghântè'è ghulâ, Kè Musleh, abâs ana'na. Ana'na jâ-moljâ ghulâ. Sehat empèyan, tennang empèyan. Tennang rè ta' nèng bâjâr dâri pèssè samiliar, Kè. Bânnya' orèng andi' pèssè miliar, miliar, miliar. Sè koca' miliarder, dâlla der-der. Dibulin dhâddhi, dâlla dhâddhi wader. Aghuru sènga' bânnya' ta' tennang, sènga' bânnya' rèng terro mellèya katennangan. Mellè kamma, Kè? Ka psikiater, Kè. Psikiater ro larang. Empèyan ghi' bâdâ jam, mau konsultasi jam sekian hari ini. Ghuru parèng bân psikiater begini, "Yang sabar ya, Bu, ya. Karena itu," ghun bâdâ iyâ, majâr jârèya. Majâr nè. Dhâddhi mon ghulâ psikiater molaè ghellâ' sekian jam, pon. Tapè ghulâ sè rèng bânnè psikiater, empèyan sehat pèkkèranna, dhâddhi ghulâ panèka morok, ghun. Maka nèka para rabu ghulâ mangkèn panèka memberikan motivasi nga' nèka. Dârâjâ ghunana, dârâjâ manfaatna. Terutama ka Musleh secara pribadi. Karena Musleh nèka jhughân parlo èpateppa'. Musleh nèka bisa saos ghulâ mator nga' nèka, kèng ghulâ colo' molaè ghellâ' nèka tonton bân Allah, ya akabânta nga' rèya. Terros nga' nèka, nga' nèka. Mon ta' èberri' èdhi bân Allah, anganga ghulâ. Kèng èdhini bân Allah abânta nga' nèka. Èstona napa sè èkabânta ghulâ, ghulâ tanpa dikonsep molaè ghellâ', ghulâ ta' onèng jâ' mangkèn acara haul bi' ghulâ èsangghu Isra Mi'raj. Ongghâ ghi' buru ghulâ tanya. Mosolla ghi. Pangara ghulâ nerrangngaghi rèng ngajhi Qur'an, ternyata haul. Dhâddhi ghulâ padâ ta' siap. Ternyata ghulâ sè kalowar nga' nèka, pola mè' jelas nèka adalah pelajaran sè kodhu èkabâlâ ka ghulâ. Maka pas èkabâlâ ka sampèyan. Mangkana kalimatta, "Usikum wa nafsi." Saya berwasiat kepada kalian dan saya berwasiat untuk diri saya sendiri. Dhâddhi, ma'na èkabâi pelajaran ka ghulâ. Dhâddhi, napa sè èkabânta ghulâ, ghuru, èstona kèng attas èdhi dâri Allah. Mon ta' attas èdhi dâri Allah, ghulâ ta' nemmo bahan sè bâdâ neng otak panèka. Bân ma' ngoca', "Kan sampèyan la biyasa pidato." Makè biyasa pidato mon èpacompet pèkkèran. Bânta apa ta' tao, jâ' bânta apa. Èngghi napa bhunten? Padâ bân bâdâ calon mattowana pas ngoca', "Suruh ke sini, Nak." Calonnya, "Papa mau tahu?" Si papa ra ghâllu ra. Iyâ, Pak, papa ra, papa bân mama, papa anta kaè' ra kan. Papa. Papa nora pamaè kok. Oke, Papa, silakan norap, Mama ghi' manja. Nanda ke mana? Muang celettong. Ma' bâdâ nanda muang celettong. Apa? Alah. Ècapo' YouTube, ècapo' TikTok, bhâsana orèng dhisa mangkèn cè' kotthan. San la èkalakonè bhender, pas ta' patot. Jadi, iyâ, Pak. Papa ndar norap. Mama manja. My bestie dâ' emma kok. Ananggala. My bestie, ananggala. Duh. Adâ' remma, ma. Anu kompor. Ya Allah, arè mon la dâ' iyâ rè padâ mellas arè kana'. Ma' tao mbiyan Kè Musleh, bâ ghulâ ta' rèngghi buruwân dhâddhi kèyaè, yu. Sara bilân, yu. Waduh, padâ tètemmo. Dhâddhi, wah, wah, matowa. Sia, numpa' motor. Bilân numpa' pickup. Billahi, ya. Billahi. Ma' onèng Kè Musleh, embu' ghulâ entar ka Madhurâ. Abhâreng bhibbhi' ghulâ, emba' ghulâ. Èngghi, adâ' èndika nyamana Hajah Halimah. Entar ka Madhurâ. Molèya èyaterraghi ka terminal, pon numpa' pickup bi' ghulâ. Embu' ghulâ bân bhibbhi' nèka sabâ' è adâ', ghulâ bâdâ è budi. Billahi. Kok abâ' pickup, yu. Tanèng wa matowa, satèya bâ numpa', duh, numpa' Alphard. Mon la satèya numpa' Alphard, lambâ' ajâlâr pat. Dhâddhi jhâ' bâlâi ghulâ. Tobuk mellas, Pak. Tobuk mellas nèng. Duh. Lambâ' nèng Jatisari bâjâgâ mano'. Tako' padina èkakan mano'. Èpanorap, yu. Norap, norap. Ajâgâ sok-sok roko'. Apal ko', yu. Bânnya' ko' segghut ngatao'en emmas lèbât rowa. Waduh. Ta' tao, ah. Mangkana engko' ta' patètèng mastèng. Jhâ' ghulâ rèng mellas. Dhâddhi ghulâ jhâ' bâdâi. Bâdâ rèng mopo padi apacaran bân sè ngasak, tao ko'. Tao. Ma' bâdâ rèng ngasak padi alipenan. Aduh. Tan sapopo padi, ya Allah. Pas pacar sè ngasak. Adâ' èpopo ta' patè bersè. Pas èontallaghi ka sè alipenan. Ma' bâdâ rèng ngasak padi ollè sassak. Yâ, mon ta' cocok èkabâlâ, yu. Sampèyan ma' ngoca'. Mon Kè Hanani ta' kèra tao, jhâ'. Jhâ' pottrana kèyaè. Kè Hanani dâri abana kèyaè maloko, bhender? Dâri ummina katoronna Syaikhona Kholil. Apa ghuru kèyaè asli ghuru? Ta' kèra tao, jhâ' rèng bâdâ rèng mopo apacaran bân tokang ngasak. Mon Musleh tao, jhâ' rèng Musleh orèng Bungkalatan. Eppa'na bânnè kèyaè, embuwân bânnè kèyaè. Asli. Dhâddhi mon apidato cè' taon, sèrèng mangkat dâri mellas. Saterro ngakana satè lembo, ya Allah. Adântè' tellasan, ya. Ya Allah. Mantep. Andi' sepatu polana anyar tellasan, èyangghuy ghi' malem, wa. Jhâ' ta' towa kalambhi sepatuan anyar. Kalambhi anyar pas sepatu anyar, jhâ' rèng-rèng ta' andi'. Dhu, ya Allah. La kabhuru sè ghu-lagghu. Dhâddhi, wah, jhâ' bâlâi mon ghulâ. Dhu, dhu apa? Manja akemmè ro tao ko'. Mon ta' tao, ah. Ya. Ngakan nèng è sabâ, wuh, nyaman. Mangghâna pèrèng ta' osa akora, ya. Jhâ' cè' bersèn. Aroko' mèsel. Wuh, selang pacentar, sè nyama cengkè, tar, tar, tar. Wuh. Ah, ghulâ bâlâna. Ya, orèng bânnya'. Kèyaè roma kèng cè' taon, iyâ, ma' oma taon. Cuma di oma taon ghuwâ. Ghulâ kan la ngoca' ko' bânnè kèyaè nasab, kèyaè nasib. Ongghu nasib. Bâdâ sè padâ bân ghulâ. Kè Kholil Yasin, wan, lettong duwâ' ro bân kor. Lettong duwâ', ghuru. Kan cè' taon Kè Kholil Yasin, jhâ' sanèka pernah ètola' orèng kan èkowa. Alamar ètola', alamar ètola'. Ro pengalaman, ro, tè. Apa mon Kè Hanani terro ka sapa, apa, gitu, ya. Langsung I love you mendadak, Pak. Ojo asa ghântheng èngghi, keturunanna Syekhona Kholil èngghi. Nèka kompoy Ki Abdullah Sakhol nèka. Ki Abdullah Sakhol Bhângkalan. Mana apa lam ya? Muslir tè temmo kompoy. Kadhâng ghulâ kadhâng bilâ ètanya'aghi. Kompoy Kèyaè sèra sampèyan. Adâ', ghuru. Pottrana sèra sampèyan, Kè. Wah, ana neppa' ko', ghuru. Adâ', Kè. Wala, wala, sampèyan. Yâ la, la tina. Dâ'-bâdâ' remma. Ta' mon ana' ghulâ mangkèn wat-magawat. Pottrana Kè Musleh, ghi. Yâ, jhâ' la bâdâ Musleh. Mon Musleh, pottrana sapa? Yâ, ana neppa', ana nembu'. Dhâddhi, ghulâ ongghu kadhâng apidato nè todus, Ma'. Nèng roma ghuru andi' pesantren èkoca' kèyaè ongghu todus. Kèyaè can matinggal lowa. Ghulâ nèng teppa' ka kèyaè ta' ro-karowan. Yâ la, Din, la. Sama jhâ' rèng anu, yonjhâng malolo. Sambi ma' ngonjhâng engko'. Wah, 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 matowana ghu emmèk. Wah, wah. Wah, ngangem sè palèng. Ana' sapa? Bâji' kok. Ghulâ kadhâng ngabâs ghulâ. Kadhâng ghulâ ngabâs foto bi' orèng, i-upload, i-upload, jhân ghulâ. Èkennèng dhâng-bâdhâng engko' rè. Yâ, ghulâ bânnè rèng pas apa? Ya Allah, la haula wala quwwata. Ghulâ Fatihah ka sampèyan, Kè, bân bâkto ghulâ ghellâ', ghellâ'. Ya Allah, can ghulâ. Kennèng coko-congko rè. Mon Fatihah sè bhendher ka kèyaè, dâ' iyâ. Engko' marèn la ta' kèra èyonjhâng polè. Setiap masa sudah ada orangnya dan setiap orang sudah ada masanya. Setiap masa ghulâ mangkèn bârâmpan èyonjhâng, yâ ghulâ ta' èyonjhâng. La marè, dhu, ta' ngarè' polè la onto. Allah, mon Mbah Muslim molè polè ka Jember, positif, norap polè. Norap, norap. Mangkana binè ghulâ mangkèn kan cè' tegghes binè ghulâ. Binè polè, molè. Iyâ, iyâ. Palèman sampèyan mon abinè polè ka Jatisari. Iyâ, mon molè ghulâ, no rapon. Ngarèpot, muang celeddhong polè. Adhu, jâ' iyâ. Daripada èsapora. Mayu, yu, sè polè, yu. Lesso la. Enjâ'. Enjâ'. Kol 4 la. Ghulâ ghi' anu, Neng, ghi' terrosa ka Pakusari. Polana pong-pong bâdâ rèng ngoca'. Oke, nah, benar mau. Ter ta' burung, gue. Bâdâ sè maburung. Mon la burung è bâdâ roma. Ghulâ nelpon ka pangajiân sè lagghu'. Kadhi ponapa? Burung, yâ. Anapa? Kapatèyan. Ghi, kok. Yâ, masa' pas nangghâ dhibi' deh, kok. Can ghulâ, bâgina tang binè rè berarti. Bisa long-polong bân ana'. Dâr jhâjâ'â kabbhi. Dâr barokah kabbhi. Dâr salamet kabbhi. Keluarga besar Kè Jannatun, dâr salamet. Dâr jhâjâ'â, dâr barokah. Sampèyan malar moghâ sèdhâna è dhâlem kabâdâ'ân mèsem. Mèsem ngabâs kabâdâ'ân ana' la marè kabbhi. Mèsem tangghungan la marè kabbhi. Mèsem kèng polana sampèyan èpamaso' sowarghâ kabbhi. Al-Fatihah. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad ighfir lil marhum Kiai Jannatun. Ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wassi' madkhalahu wa naqqihi min khatayahu kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma a'li darajatahu fil jannah. Allahumma a'li darajatahu fil jannah. Allahumma a'li darajatahu fil jannah. Waj'al dzurriyyatihi minal ulama'is shalihin, al mujtahidin, al amilin, al muwaffaqin lil khairat, al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim, al faizin bi sa'adatid darain, az zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam, fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan, wa a'inna ala siyam, wal qiyam, wa tilawatil Qur'an, warzuqna husnal khitam, bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi hurmatil Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.